ROMESH RONGHANG aphan kaac Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Rong asar Gb Arpu kepi. Inter Battalions OPS Jorha Sector Pen Weightlifting Tournament 2023 Aparman Pangcheng Pon. ROMESH RONGHANG aphan kaac Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Rong asar Gb Arpu kepi pon. Rason si patumi aru achikloni phaisi ani dhonsuri angkang along kido luring langsopu arong along aphan rong asar apu pipon lo. Labangso rong asar Gb Arpu kelong dun abang phu lake inut kopai kithe nai abang phu alang li ROMESH RONGHANG hello. Labangso luring langso ahawar along alang li phansi aru achikloni phaisi ani pen mo alang li chithe kidotik anke kilang charipon che aphan arpu pipon lo. Ahudisi di masa tumpen pu bang ala risomara tumbang chibhong pasai masi ladaki do kitha bang kasik sak to koklo hem chike bang chike lo la pusona yoni amasi ladaki do apranga tuma bang dipusi kalablo dipusi ahemari chiri nang koklo alang litum taning ki hange kalilo pu fits tame alang litum hadak sidolo lape alang litum hadak do det pen ingkan nerkep sirkep api nelitum phan nanglitum yongsi longli phelang awi lapen rong rup chukimji aphan ninghang pulotang te nanglitum hadak nelitum ka iri te kang arong bari malong dolang longli bangki pusi nelitum phanang pulo amasi nelitum bangta hoklo lapen jonakiling sarahem si matipung ahem hadak si nelitum chingwai sarlo alang litum pulo jela bangso adim bang ke nanglitum dodam tamelu pu amasi nelitum bang non karli tang Sanjoy Ronghang Panstami nili chikumu penang kokro alang li pen chingwai masi ni tumbang dak rong chukim dalo lapen hala bang so hud nili phan phangcho sorbang phangcho rong gangbura soron phangcho pudo alang li nili phansi Gb Arpu nang chipeglo lapen hala bang so hud SGB atumbang pido lapen rong asar tumbang crazy do nili phan rong asar nang peglo pen angbong alom nili pene kopai kelang no pen nil tum hemisi pinanso angbong isia kles do kok ajone nili bangke rong sara pun kalilo achak kalilo puma nili bangke che surrender de lo labang so phi bangke la ROMESH RONGHANG alang li phansi nili arpu chipi thu de lo lapen nona bangke labang so adim soluk sodak pu alam bangke akapre aki suluk sodak kali lada bang e sondo jo lapu jangthu ki puri tang ho lapen ako krong pli atwar doji pu alam penamasi mune tumbang hala bari matum ans tamila daksi puthot longle amithang bhiti bari malongsi langchi humri reblo amarinke labangso bhiti bari malongsi tame hemgachi kimtang tum dopiglo akimi tum inke akimi tum tong cerai puma abarim tum tong cerai puma la pusana kisung dokolo setame non kijutho por bangke ROMESH RONGHANG phana bangke lake governor pen council pen ka approve tang yo village code laka do kavi rong asar pustame ka approve tang alu kado kavi ta dolo laheno alu ta yo la posse nanglitum media phan pini nanglitum ke wang chipiduk neli kurwang thulo lapen hirjume stame nanglitum long pedonang Karbi arat kaching hon kachin so thegapot nilitum nanglitum phanang chu phapi pin stame nanglitum lamang sobir ta ke long pen ke wang po nanglitum arnam hirjume lan so pedora Karbi akhering dok rengni pedona lapen pini kaching wa along bangke jasmet alhi sarpoto amen bangke nili parnu po kachini ana phan bangke dak pidili KLNL chairman dolo lapen ako dak ex VDC chairman Dilip Bedolo lapen ladak ranrong pi board chairman social welfare alanglita dolo lapen lasonsi SGB tumlok si bang trok dolo lapen GB tumlok bang in koi to lakenili masilak khapa melo laposi lakado kawe alam anstame ROMESH phansi lairong weda longke bang hini bangge thomke rong asar do nelo lapen labang sorong ke ROMESH RONGHANG henlo rong asar lu pusi alang litung bang sakhi bang thengkang deralo sinilila ansi thanthek cholojo aka prega lam ke thang davela lapen ladak munit penaan chetonglo dopik lapukali kenang so satum phansi hang chorlo penmo aka prega poro bang ka prega lam
kacitan nai cimum nai dolang pur tang te hasusi aku nelitum cingwai cingsai tupo lapen lada keplagi la puson ta ning hang he nelitum keplak lawe poi tame without GB NOC lada bangke isi pudam lo tang te lake aki thir kali ahem le poka hem cikim tan poi la bangke rong sarban arkan pik alam sidokolo karbi customary lo penta chetonte ronga sorobhan ronga sara tumpan ronga rup tumpan tame isi council pen kitok alu ke parai tangdo la swateng pen la dak chun nang pola le chun lu puru tangte dak phangcho lam we dak rong hangalam we dak ti solam we dak ti lam we dak karbi kur pho reng nang polan wel no la sineli la ansi thanthek chala kardo nang litum media hoi pen dak nang kumri pen apot aprangsi nang litum phan churu parpiglo la sipini ladak litum dak kachingrum nang kok athe bangke lalo je dak aprang pen tame pinang analam nili rangjong aik tame ningi lo la sinon na bangke nilitum la kadukowe gangbora season hoi pen tame nili adak pinang an nengkan pen dudun lo la pen pini nona bangke direct la kopson maho council ala pen governor pen approve where alo tame chilong lo la silitum ningarong pen dadak tebok terai gangbora GB kadowe chingrum si lapu anisan kichu yo la person a program asi lan wel lo aru surini rain korak thomarni kedam tangan ningkalang bong pen dak luring langso ROMESH RONGHANG arong kachari ponjia phat sarkar long kam chiklem pen rong asar melong chiben pu chiklem pen la jok pini alang li council ahin pen rupating pen la pen state governor ahin pen alang li phat appointment alu nonglo la pen jok si nilitum mondul ahin pen stame alang puthak ahir jumi ka hang pidun pen jok alang li misen pen appointment chilong lo la si pini nili hin pen pastor hin pen stame rong asar ROMESH RONGHANG aphan ahir jumi pilo alang li kailong rong ru kachari pon pi mi thegya phan nilitum doan pen stame alang li puthak ahir jumi hang pi pon si pini misen pen la bangso rong asar appointment ki chelong pen la jok ong du ngarat kithe ke ding la pen sokadi sokaraman la pen rong asar tum pen chingrum si alang li puthak la bangso appointment ki chelong pen alang li rala thengno ke chipeklang pen aposi nilihin pastor hin pen stame alang li puthak rong asar ROMESH RONGHANG puthak ahir jumi pidunang pusi hir jumi chi pidun lo kardom Inter Battalions OPS Jorha Sector Pen Weightlifting Tournament 2023 Aparman Pangcheng Pon. Piniani Gangsam Porpai ke Thompen Grace CRPF Battalion Bokajana Tumpen Patirpi Ponse Hanjang Langso Sport Association Patu Akram Halang Weightlifting Competition Pangcheng Pon. Sonse Bangse Kasipate Pon Jini Pai Si Pen Li An Aphanse Patipon Tanglo. Lapen kadu kawe bang Roxikebra Phuang Bong Se Chipate Pon Po and Parta Grace CRPF Battalion Company Tum Chipate Dun Japan Chitang Dun. Aduntu Aluhia Man Pen Sri DK Lal Second Commandant in Charge 21C Sri W Nahoshan K Lal Deputy Commandant Pratap Rongphar Karbi Culture Society GS Mandon Rongpi HSA Athletics General Secretary Tum Chitang Dun. Anparta Kangpu Kangsai Dunji Aphan Sri Sifu Rajkumar Lapen Nipan Sang Mahatum Phansi Arpupet Pon. Aning Kanwang Ason Thak Thakse Pining Lethwata Defense Mate Police Force Atum Mithang Aok Pran Mission Nangji Pumathasa Ning Kanwang Ta Exam Ating Malongsi Padopon Pusi Alang Litumpen Thanpon. Siapa bilang awal kali kamu
Wangnar Shah, KL Deputy Commandant, और मेरे साथ ऑफिसर्स और सूर्याजन स्पोर्ट एसोसिएशन का ऑफिस बियर, न्यूज़मैन और भिन्न भिन्न इलाके बटालियनों में से इंटर बटालियन वेट लिफ्टिंग कंपटीशन के भाग लेने वाला सभी को मैं स्वागत करता हूँ। आपको विदित है हमारा फोर्स का ये परंपरा है और हर साल विभिन्न स्पोर्ट का कंपटीशन आयोजन किया गया है और इस साल भी 2 इवेंट का वॉलीबॉल यानी शूटिंग कंपटीशन का इंटर बटालियन जोरहाट सेक्टर का द्वारा किया हो चुका है और ये इस साल के लिए तीसरा कंपटीशन का इवेंट है इंटर बटालियन वेट लिफ्टिंग कंपटीशन का। हमको 155 को ये ऑर्गेनाइज करने के लिए मौका दिया हुआ है, उसके आधार पे आज से ये शुरू हो रहा होता है। हम अलग अलग जगह पे ड्यूटी करता है और हमारा ड्यूटी के साथ साथ भी आपस में मनोरंजन के साथ साथ खेल कूद में कंपटीशन हो भावना के साथ और उसी को ये साबित करने के लिए हमारा फिटनेस बरकरार रखें और इसके साथ साथ हमारा आपस में मेल मिलाप और कमरेडी बढ़ाने के लिए ये भी किया जा रहा है। और मैं उम्मीद करता हूँ हमारा ड्यूटी हुए हैं समय निकालना काफ़ी कठिन है, इसलिए कई बटालियनों ने प्लेयर को बेचने में भी थोड़ा सा दिक्कत हुआ है और सामने दिखाई हो रहा है। फिर भी यही को थोड़ा सा दिक्कत तो होने के साथ साथ भी तो ऐसे होने से भी आपस में हमारे ड्यूटी से भी राहत मिलता है और इसी भावना से भी हमको